Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Bandung Rancaikek, gerimis melanda. Hati-hati yang di jalan yang mau melewati Rancaikek, gerimis melanda. Bandung Garut Bandung ya. Dalam kesempatan kali ini kita bawakan masih etika di dalam Islam. Yang ketiga, kesempurnaan iman. Iman yang sempurna akan melahirkan kesempurnaan akhlak. Jadi akhlak sempurna itu dikatakan imannya sempurna. Melahirkan akhlak dengan perkataan lain bahwa keindahan akhlak adalah manifestasi daripada kesempurnaan iman. Jadi kalau ingin melihat seseorang daripada imannya sempurna adalah akhlaknya yang bagus. Makin imannya sempurna, makin akhlaknya bagus. Tapi sebaliknya, ketika ingin melihat seseorang imannya lemah atau imannya pelin-pelan, akhlaknya lebih halus. Sebaliknya tiada dipandang orang itu beriman dengan sungguh-sungguh jika akhlaknya buruk. Dalam hubungan ini, Abi Hurairah meriwayatkan penegasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khuluqan wa hiyarukum linisaihim, rawahu Tirmidzi. Akmalul mu'minina imana, jadi paling sempurna iman, ahsanuhum khuluqan wa hiyarukum linisaihim, rawahu Tirmidzi. Orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang terbaik akhlaknya. Terbaik. Rasul baginda Nabi Muhammad SAW mencontohkan, innama bu'istu litammima makarimal akhlak. Tidak semata-mata Rasul baginda Nabi Muhammad SAW diutus ke muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. Rasul sangatlah indah dan lembut akhlaknya. Alam lawan, alam kawan, alam kuni, alam karim, semuanya batu, pohon mengucapkan salam ke baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika Rasul baginda Nabi Muhammad SAW melewati tempat tersebut, laksana tempat tersebut berkah langsung. Yang keempat, keutamaan di hari kemudian. Sementara itu dalam beberapa keterangan Rasul baginda Nabi Muhammad SAW mengemukakan bahwa orang yang berakhlak luhur akan menempati kedudukan yang terhormat di hari kemudian. Dari Abu Darda radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, ma min syai'in asqala fi mizanil abdi al-mu'mini yaumal qiyamati min husnil khuluqi wa innallaha yubghidul fahisal badiyya, rawahu Tirmidzi. Yang artinya adalah tiada sesuatu yang lebih berat dari timbangan seorang mukmin di hari kiamat. Hari kiamat itu idza zilzalatu ardu zilzalaha wa akhrajat ardu asqalaha, diguncangkan alam semesta ini, bertaburan planet-planet bertabrakan, itu bagaikan bulu domba yang disembur, buah, hancur alam semesta ini. Selain daripada keindahan akhlak, dan Allah benci kepada orang yang keji mulut dan kelakuannya. Keji, gublak gaplok, gumplang gamplang. Abi Hurairah radhiyallahu anhu memberitakan, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya baginda Nabi Muhammad SAW, an aksari ma yudkhilun nasal jannata faqala taqwallahi wa husnul khuluqi, wa su'ila an aksari ma yudkhilun nasa an-nar faqala al-famu wal farju. Rawahu Tirmidzi. Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang kelakuan apakah yang paling banyak memasukkan orang ke dalam surga. Apa sih gitu resepnya banyak orang masuk ke dalam surga itu? Jawaban Rasul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
banyak memasukkan orang ke dalam surga? Jawabannya takwa kepada Allah dan keindahan akhlak. Takwa itu adalah takna tawadhu qana qanaah waunya wara. Takwa termasuk syarat khutbah. Jadi kalau tidak wasiat dengan takwa tidak sah khutbahnya. Saking atau perlunya itu takwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ketika takwa terhadap Allah Subhanahu wa taala, Allah akan berikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah di mana kita berada. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwa kepada Allah, jangan mati keluar daripada iman dan Islam. Terus takwa itu termasuk orang yang suka sholat. Jadi orang takwa pasti sholat, orang sholat pasti takwa. Sokna adalah sidik, tukang sholat. Orang takwa pasti benar. Lakna layinul qalbi, hatinya akan lembut. Ciri hati lembut adalah menerima kesalahan. Ketika melakukan kesalahan, diminta istighfar ke Allah Subhanahu wa taala, minta maaf. Takna adalah takwa, sholat itu. Sokna sidik, lakna layinul qalbi, takna takwa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi takwa kepada Allah. Takwa bukan takut sama mertua. Takwa itu adalah imtisalu awamirillah wa jitinabu nawahi. Melaksanakan perintah Allah yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, keindahan akhlak. Indah akhlaknya budi pekertinya. Marahmai. Amis budi, cek orang Sunda mah, wajahnya smile. Gergelis, awakna montok, senyum, tidak pernah marah. Masya Allah, kebayang ya, smile. Baik ia mau bungut no manyun, juga cucurut medut, juga asupan manyun kur hidung kur itu mau marah. Gitu. Dan ketika beliau ditanya hal-hal yang paling banyak memasukkan orang ke dalam neraka, Rasul menjawab kejahatan mulut. Mulut goreng bibir, bawel, ujug, ria, takabur, wah segala diomongkan. Batur meli motor anyar, tahu gak sih? Motor menang anyuk. Tuh di gasna ke setoran. Ngutupkan panto. Kredit. Ampun dah saya tambah ngewakna. Yang kedua, tidak menjaga kemaluan. Tidak menjaga kemaluan. Masya Allah, makanya diwajibkan untuk menikah. Kalau sudah ya ma'asyarah sabab, itu kan, wahai para pemuda yang sudah mampu untuk menikah, menikahlah. Haram hukumnya, nikah itu ada haram, ada sunat, ada mubah. Ada haram menikah, kalau tidak menikah haram itu orang bagi orang yang sudah mampu. Yang kedua, Rasul menjawab tadi kejahatan mulut dan kemaluan. Hadis riwayat Tirmidzi. Abu Umamah Bahili Al-Bahili radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Ana jaimun bi baitin fi madinil jannah." Yang artinya saya dapat menjamin suatu rumah di dasar surga untuk orang yang meninggalkan perdebatan. Hilangkanlah perdebatan. Karena Allah itu mencintai, innallaha yuhibbul ladzina amanu yuhibbul ladzina yuqatilunahu fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah itu mencintai persatuan dan kesatuan, perdebatan ditinggalkanlah, salah-salah sedetik malah sedih hampura wae seperti itunya. Kalau digede-gedekeun. Meninggalkan perdebatan itu ahli surga meskipun dia benar, dan menjamin suatu rumah di pertengahan surga bagi orang yang tidak berdusta. Tengah bohong, Rasul baginda memiliki sidik, amanah atau tablik. Benar, ulah sok bohong. Jalma nu ngabohong mau dipercaya deui. Yang tidak berdusta meskipun dia bergurau, teu meunang. Gitu kan. Walaupun heureuy. Dan menjamin suatu rumah di puncak surga bagi orang yang baik budi pekertinya, akan mendapatkan surga di puncak. Gitu ya. Hadis riwayat Abu Dawud.
Jabir radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumil qiyamah ahasinakum ahlaka wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yaumil qiyamah as-sarsaruna wal mutasaddiquna wal mutafayhikuna." Rawahu Tirmidzi. Sesungguhnya orang yang sangat saya kasihi yang terdekat padaku atau majelisnya di hari kiamat ialah yang terbaik budi pekertinya, atau majelisnya itu mempengaruhi. Dan orang yang sangat saya benci dan jauhi daripadaku pada hari kiamat yaitu orang yang banyak bicara, banyak ngomong. Banyak ngomong bukan membaca Al-Quran, ngomongin orang. Sombong dalam pembicaraannya, sombong, merasa paling benar, merasa paling keren, paling kece, menunjukkan kepandaiannya, menunjukkan kepandaian. Nih, gua nih. Langsung sombong, langsung gede hulu bisa tasuk helm. Hadis riwayat At-Tirmizi. Yang kelima, kebutuhan primer dalam keluarga. Besok kita berjumpa. Seterusnya ilmu bayan. Alhamdulillahilladzi hassana bil bayan wa ja'alana minal faizina bidaril jinan wassalatu wassalamu ala waladi adnan wa ala alihi washabihi zawil ilmi wal irfan amma ba'du. Ayuhal hadirun ittaqullaha haitsu ma kunta. Kemarin terus dibahas tentang majaz. Sekarang ya isti'arah. Ada dua nana di kanyahokeun jeung kalawan dobitna ari ngaran isti'arah bil kinayah nyaeta kullu isti'aratin dzukira bihal masabbahu wa hudifa biha musabbahu bihi. Artina sakur-sakur isti'arah anu ditutur musabbahna jeung dibuang musabbah behna karena cokoida asmal diuk nabi payulapu musabbahum bihi yuhdafu. Ringaran isti'arah bil kinayah nutur musabbah ngabuang musabbah beh. Contoh isti'arah bil kinayah seperti atfarul maniyati nasibata bi fulanin. Dina tarkib ieu disarupakeun al maniyatu kana sabu. Ari korenahna nyaeta lapad azfar. Sabab lapad azfar jadi katangtuan kana sabu. Dina tarkib anu ditutur musabbah nyaeta lapad maniyah dibuang musabbah behna nyaeta lapad sabu. Jadi takrirna kieu subbihal maniyatu bis sabu'i bijami lagi fi kulli dzikral masabbah wa huwa al maniyatu wa ghutibal masabbah bihi wa wasabahu wa usbita ilaihi min lawazim al musabbabi wa huwa al-dhafaru ala sabil mazaj isti'arah bil kinayah wa rumina ilaihi bi min lawazim al musabbabi wa huwa az-dhafaru wal atfaru tahil ala sabilil isti'arati bil kinayah. Karena cokoida misalul isti'aratil makaniyah qad al sabata adfaru al maniyah. Ari contoh isti'arah bil kinayah qad an sabat adfaru al maniyah. Ari anu jadi dat isti'arah bil kinayah mah ikhtilaf antara tiga qaul, yaitu satu menurut salaf dat anu jadi isti'arah bil kinayah teh eta lapad musabbah behna jadi kanyaoan dina contona anu bieu. Yen dat anu jadi isti'arah bil kinayah teh lapad sabu menurut Imam Sakali adat anu jadi isti'arah bil kinayah teh nyaeta lapad al-maniyah. Tiga menurut Al-Imam Khatib Al-Quzwaini
zat anu jadi isti'arah bil kinayah teh nyaeta at-tasbihul mudhmaru bin nafsi nyarupakeun anu disimpen di jero ati jadi kanyahoan anak dina contoh anu bieu yen dat anu jadi isti'arah bil kinayah teh nyarupakeun manih kana sabu anu disimpan dina jero ati mutakallim. Liarnya terus liar berarti ngarti. Besok ari ngaran isti'arah tasrihiyah teh nyaeta kullu isti'aratin zukira bihal musabbahu bihi wa kutiba bihi al musabbah. Baca takzimnya kita kitab Alfiyah. Nadom khulasah Alfiyatu Ibnul Malik bin Nahwu was-Sarfi Nahwu jeung Saraf di Syekh Muhammad Ibnul Malik Andalusia bayangkan. Maktab Tabi'i Raja Maurah Pekalongan. Ahmadu qalamu Ahmadun nubu Abdul Maliki Ahmadu Rabbi Allah khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa aliyil mustakmilina syarrafa wa asta'inullaha fi alfiyah maqasidun nahwi bi amawiyah tuqarribul aqsa bil abdil munjazi wa tabsudul badla bi wadil munjazi wa taqdiri tam bi ghairi suti faiqatan alfiyah tabnu muti wa wa bisabkiha izin tabdila mustajibun sana'i al jamila wallahu yakti bihi bati wa fira li walahu bidarajatil akhirah al kalamu wa ma yata'allaqu minhu kalamun labdun mufidun kastaqim wasbun wa fi'lun summa harfunil kalim wa idu kalimatul wa qallu am wa kilmatun biha kalamun qadyu am bil jarri wa tanwini wan nidama am musnadil ismin tamjidun nasal bitafa'al tawa'an tadwa yaf'ali wa nuni akbilan nafilun yanjali siwahumal harfu kahal wa fi walam filun mudhari'un bialilam kayasam wa madiyal af'ali bitamjiz wasim bin nuni fila amrina amrun fuhim wal amru illam yakulin nuni ma'al bihi wasmun wa huwa sahiyal al-mu'rabu wa mabdiun wal ismu minhu arabun wa mabani li sabahi minal hurufi mudni kasabangil wati pisman jitana wal maknawi bimata biuyuna wa kaniyabatin adil bili bila ta'asuri wa kafati korin usilah wa mu'rabul asma'i maqad salima min sabahil arbika abdin masuma wa filu amrin wa mudhim bunya wa arabu mudhari an inariya minunin taukidin mubasirin wa minunin inasin kayuraan marputin wa kul wa arfin mustahikun lil bina wal aslu fil madmani ayyu sakana wa min huzufatin wa azu kasrin wa dham ka aina amsin haisu wa sakinu kam warab awan nasba ja'alan na'iraba ismin wa filun ra'ulan ahaba wal ismu qad khusisa bil jarri kama qad khusisal fi'lu bi ayyan jazima perbabi dhamin wansi ban fatan wajur kasrun katikullahi abdahu yasur wajazim bitaskini wa ghairu madukir yanubunahu jahwa banina numir warfa bi wawin wansi ban wal afali wal alifi wajrur biyain ma minal asma asib mindaka duni suhabatun abana wal bamu aisul mimu minubana abun hamun kadakawanu wa naqasu bihadzal akhiri asanu wa fi abin wa taliyahi yandu wa qaswa min naqasi asharu
Wasanuntal irabi ayudabna la liliyaka ja'awabi yakiditala bil alibi wa fi musna wakila idha mumitin mudman wa usila kilta kata kasnani wasnatani kabnaini wabnataini yajriyani alfiyah dilawan watanupul ya fi jami'al alifi jarrawan nasba ba'da fatin qad ulib warpa biwawin wa bi yajrun wan sibi salim jama amir wa mudnibi wasibi daini wa bingi isruna wa babul aki wal ahluna ulu amamu aliyuna waradu asata wasinnuna wa babu wa mislahina qad yarid bal huwa inda qawmi yatarid wa nuna majmu'in wa ma bihi tahaqqaq abda wa qalla min bi kasrihin nataq wa babu wa mislahina qad yarid dal babu wa inda qawmi yatarid wa nuna majmu'in wa ma bihi tahaqqaq Faftah wa qallawan bi kazin nataq wa nunu masuniya wal mulhaqi bi aksin tatasta'malu pantabi wa ma bitawa ali bi qad jumi'a yuksaru bil jarri ayusakana bin nasbi ma'a kadaulatu walladis maqad ju'il kadri atibihi aidan qabil wa nun masuniya wa mulhaqibi bi'akasida kasta'amalu bantabih wa mabita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fin nasbi ma'a kada ulatu walladis maqad ju'il ka zari'atin bida aydan kubil wa jurra bil fatihati lamala yansori malam yudab wa wiyaka ba'da al surib al-rudib wa ja'alin nahwi fa'alani nuna raf'an wa tad'ina wa tas'aluna wa hazafun alil jajami wan nasbi simala kalam takuni litarumi madlama wa sami mutalan minal asma'i ma kal mustafa wal murtaqi makarima wal awwalul i'rabi fihi qaddira jami'uhu wa walladhi qad kusira wasani man kusun wan nasbu ma dhahar warrafu quyun wa kada aydan yujar wa ayyufil akhirun minhun alif awawun aw yaun pamutalan urib wal alifu alifun wipi ghairul jazmi wa abdi nasba ma kaidau yarmi warrab fihi manwi wa hadif jazima salasahunna taqdi hukmal lazima besok bab nakira wal ma'rifat wallahu a'lam bishawab. Sekarang hadis yang kita bahas tentang ilmu hadis, tentang penulis ya. Judulnya adalah penanaman pohon merupakan langkah terpuji. Hadis Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin ta'ayati jalma muslim nan yagrisu gorsan aw yajra'un jar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kana lahu bihi shadaqatun akhrajahu al-Bukhari fi kitabil muzarra satu bab badul zar'a wal gharz idza akala minhu. Anas radhiyallahu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda tidak seorang muslim pun yang menanam tanaman kemudian dimakan oleh burung, manusia atau binatang lainnya melainkan tercatat untuknya sebagai sedekah. Masya Allah ya, baik sekali ya Allah. Mudah-mudahan Bapak Simkuring petani sekitar mau 60 tahun beliau bertani. Allah berikan maafkan orang tua kami ya Allah, guru-guru kami ya Allah.
lainnya melainkan terucap untuknya sebagai sedekah memberikan kepada makhluk-makhluk Allah, binatang melata yang ada di muka bumi ini. Dikeluarkan oleh Imam Bukhari kitab pertanian bab keutamaan menanam dan makan dari tanaman tersebut. Yang kedua, tinjauan bahasa yazra'u, menanam, tetapi kita biasanya diberi arti lebih khusus, yakni menaburkan benih. Ya'risu yazra'u, bahimatun, hewan, tairun atau burung. Biografi Abu Hurairah telah dibahas bab 1 Abu Hurairah. Yang keempat, penjelasan hadis-hadis di atas mengandung anjuran agar semua manusia, khususnya umat Islam, menanam tanaman yang berguna baik bagi manusia maupun binatang. Apabila tanaman tersebut telah berubah dan dimakan oleh manusia itu pun binatang, maka dia akan mendapat pahala sedekah dari setiap buah yang dimakan, sekalipun buah tersebut dicuri. Dalam riwayat ini dinyatakan an Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yagrisu illa kana ma akala minhu lahu shadaqatun, ma saraka minhu lahu shadaqatun, wa ma akala sabu buhu wa huwa lahu shadaqatun, wa ma akalat tayru bahwa lahu shadaqatun, wa la yarza'uhu ahdun illa kana lahu shadaqatun, rawahu Muslim. Dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, tiada seorang muslim pun yang menanam tanaman kecuali apa yang dimakan dan yang dicuri dari tanaman tersebut baginya adalah pahala sedekah. Apa yang dimakan oleh binatang baginya adalah pahala sedekah, dan apa yang dimakan burung dari tanaman tersebut baginya adalah pahala sedekah. Pahala tersebut tidak dapat dikurangi oleh seorang pun, dan bagi atau baginya menanam pahala sedekah. Hadis riwayat Muslim. Hal itu menggambarkan betapa Islam sangat menghargai usaha manusia untuk memakmurkan dan memanfaatkan tanah, karena tanaman yang ditanam pasti akan bermanfaat bagi manusia maupun bagi makhluknya, yakni menanam tanaman untuk dinikmati sendiri. Jika cara berpikirnya seperti itu, orang yang sudah tua dipastikan tidak akan menanam tanaman karena ia merasa tidak akan makin buahnya. Seyogianya ia berpikir bahwa manfaat dari sebuah tanaman tidak hanya buahnya, tetapi pahala yang akan terimanya apabila buah dari tanaman tersebut dimakan oleh manusia atau binatang. Masya Allah, perbuatan seperti itu akan membawa kemaslahatan bagi untuk tanah darinya orang lain dan binatang, apalagi jika tanaman tersebut merupakan tanaman yang buahnya sangat disukai oleh manusia dan binatang. Hadis di atas juga mengandung anjuran untuk berbuat baik kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dengan menanam pohon berarti dia telah memberikan tempat kepada binatang untuk hinggap atau tempat bertengger dan mendapatkan sumber makanan ketika pohon tersebut berbuah. Masya Allah, begitu luasnya Islam seperti itu ya. Orang yang menanam tanaman dan berbuah di orang burung manusia atau binatang lainnya akan memperoleh pahala sedekah dari setiap buah yang dimakan oleh manusia yang binatang. Besok larangan buang air kecil di air diam. Ya. Tidak boleh kencing di air yang diam. Teruskan, di sini ada ilmu taklim muta'alim. Taklim ya. Kitab taklim. Kitab taklim muta'alim. Talil muta'alib tariqut ta'limi li Sayyidina Zabir wa ma'allamatu anu Syekh Azharna wajirahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi amin. Juz awal Khadimut Taibut bil Mahinda Salafi al-Haji Abad Maki ibnu Kiai Haji Abdullah Mahfud Qabarallahu lahu wa liwalidayhi wa ja'alahu mubarakan pitulil umuri amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Maka kita bahasan Sunda anu bade rangkeun kana maksudna
Kitab Taklim Talim nyaeta nurutkeun kana sakumaha penjelasan sarah anu di karangku Imam Alim Al-Alamah Syekh Ibrahim Ibni Ismail anak laki-laki Ismail dauhan anjeunna sabah ada sim kuring ningali kana yen sanyana kitab anu di ngaranan kalawan Taklim Ta'alim anu di karangku Syekh Ajar Nuji eta qad padami kareseptur di para rakeku jalma anu ngawuruk sarta dipentingkeun ku jalma anu neangan ilmu sedengkeun dina sawarehna damna jeung antara eta marlu temerlukeun kana penjelasan makasim kuring bermaksud bae da nyariokeun kana ieu kitab kalawan sa anu mertelakan kana maksudna lapad anu panjang tur anu ngabuka keun kana pirang-pirang pamaksudan nabi eta karena nanti para santren jeung santrina tegasna pirang anu neangan ilmu hayang dipangdoakeun sehingga menang kasalamatan di dunia sareng di akhiratna saterusna ku ayana loba jalma ti golongan anu di paparinan sama nanangan ilmu jeung ngembangkeunana kurang ngarti sarta teu aya kamampuan pikeun yang harapan kitab kuning anu teu aya barisan maka sim kuring di pasantren salafiyah bermaksud hayang ngaboda atau ngabodaskeun ieu kitab tegasna bade barisan tur bade diterjemahkeun sareng make penjelasan anu mudah-mudahan ku ayana ieu penjelasan teh sadayana anu maca kana ieu kitab jadi lurus dina neangan ilmuna tur salamet dina sagala ujianana sehingga balikna ti pasantren ngajadi jalma anu mulia nyaeta boga ilmu anu loba tur bisa ngamalkeun anak jeung ngembangkeun anak menang kana kasagala kautamaanana anu dijanjikeun ku Allah dina dawuhan Kangjeng Nabi man alima wa amila wa allama Allah ilma lam ya'lam razaqu min haitsu la yatasib nyaeta ku ayana ngawurukeun tanah ilmu sing dipaparikeun ilmu laduni terseueur rezekina anu ngajadikeun kasalamatan sareng kabagian dunia sinarang akhiratna jeung nya kitu sim kuring anu nyuhundakeun nana hayang dipangdoakeun ku sakur-sakur anu maca kana ieu kitab anu maca kana kitab anu geus disundakeun di pasantren salafiyah tah dina ieu waktu nulis ieu kitab di pasantren salafiyah parantos dicetak 45 jilid kalawan bahasa Sunda anu mudah-mudahan singa jadi wasilah kana tambah-tambah semangat terjemah maju agama Islam amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin bani adam bil ilmi wal amal ala jami'il ilmi wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi washabihi ya nabiyul ulumi wal hikam. Alhamdulillah arisana pujian opat lillahi eta tetep kagungan Allah alladzi tegasna anu parantos padola ngamulyakeun bani adam kana bani adam bil ilmi wal amal jeung ku amal ala jamil ilmi kana sakabeh alam wassalatu yang menjawab salawat wassalam jeung keselamatan Allah Muhammad eta tetep begitu kanjeng besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul arabi anu jadi gusti urang Arab wal ajami jeung urang ajam wala jeung ali jeung keluargana kanjeng wasab jeung sahabat kanjeng Nabi ya Nabiul ulumi wal hikam anu jadi pirang-pirang sumber ilmu wal hikam jeung hikmah hartina kaula ngarang kana aya kitab kalawan nyebat janengan Allah anu maparin nikmat ageng di dunia tur maparin nikmat alias di akhirat bungkul maka di sadayana puji eta tetep kagungan Allah nyaeta zat al anu parantos maparin kautamaan kasadayana keturunan Nabi Adam kalawan masihan ilmu sinareng amal sia sehingga ngunggulan ka sakabeh alam jeung ari rahmat Allah anu dibarengkeun kalawan takzim eta muga dilimpahkeun ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jadi gustina sakabeh jalma ti urang Arab jeung urang ajam luar Arab tur ieu rahmat Allah muga dilimpahkeun
deui ka para kaula waragina sareng ka para sahabatna anu ngabogaan ilmu jeung hikmah anu disarupakeun kana pirang-pirang sambar sumberna cai atawa anu jadi pirang-pirang sumberna ilmu jeung hikmah terong gonjreng gitu nya penjelasanana musannif anu ngarang ieu kitab taklim ngamimitian kana kitabna kalawan bismillahirrahmanirrahim nyaeta hoyong kang kengeng kaberkahan dina ngaranna ieu kitab kalawan nuturna bismillahirrahmanirrahim nyaeta karena nurunkeun kana pangersa Allah anu parantos nurunkeun 4.400 kitab 104 kitab tur sadayana dimimitian kalawan bismillahirrahmanirrahim. Penjelasan anu musannif tadi nyaeta 104 kitab tur sadayana dimimitian kalawan bismillahirrahmanirrahim. Terus sejak turut kana parentah Kangjeng Nabi kullu amrin dibalin la yubda'u bismillahi bil basmalati bahwa abatar. Tegasna sakur-sakur pagawean anu hade saperti ngarang kitab kari-kari teh terus entah dimimitian kalawan bismillahirrahmanirrahim maka eta kurang berkah jeung perlu dikanyahokeun yen dina lapad rahman eta sok disebut nikmat gede. Bismillahirrahmanirrahim. Sedangkan dina lapad rahim disebut nikmat leutik tah eta teh bangna disebut gede sabab loba anu diberena. Ada orang kafir, orang muslim ngarasaan kana nikmat rahman eta. Sehingga kana tempat-tempat aya perkara anu hirup maka eta menang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jeung pangna dina lapad rahim disebut nikmat leutik sebab saeutik anu diberena. Padahal nikmatna mah gede sabab Allah taala ngadamel 100 kanikmatan nu dipasihkeun dina dunya pikeun sa rereaeun anu hirup di dunia eta hiji kanikmatan. Kanikmatan ukur hiji di dunia teh diamparkeun. Diawurkeun kanikmatan ukur hiji kanikmatan dibagi-bagi. Sedangkan ari nikmat anu salapan deui eta bakal dipasihkeun ana di surga. Masalah di surga engke. Jadi ar-rahim mah di sini mah jalma khusus keur jalma anu bakal masuk ka surga. Kanikmatanna 88 nikmat deui. Eta bakal dipasihkeun ana di surga maka kacida pantesna lamun kanikmatan surga. Eta henteu bisa dibayangkeun ku hate, moal bisa katingali ku panon. Tur moal bisa kadenge ku ceuli. Wala ainun ra'at wala udunun sami'at. Tegasna makhluk anu aya di alam dunia anu keur ngagugulung nikmat anu hiji eta moal mampu pikeun ningali kana kaayaanana nikmat surga anu 88. Masya Allah. Saperti henteu bisa ngabayangkeun ana jalma anu aya dina jero beteung indungna kana kaayaan di alam dunia. Maka dawuhan Kanjeng Nabi al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lamma ba'dal maut. Tegasna jalma anu pinter pandangan Allah nyaeta jalma anu bisa ngendalikeun hawa nafsu na tur bisa amal pikeun kapentingan di akhirat anu kanikmatanana kacida gedena. Maka kacida bolohona jalma anu mentingkeun dunia wungkul anu mohokeun ka akhirat. Tegasna kapincut ku nikmat anu leutik sarta sakedeung tur mohokeun kana nikmat anu gede pikeun salilana. Masya Allah. Maka sabada musannif membacakan bismillahirrahmanirrahim. Nyaeta anu sok disebutkeun ibtidah hakiki
maka diteraskan kana maca alhamdulillah nyata manjangkan puji ka Allah nyata anu sok disebut ibtida idopi masyaallah nyata karena ngamal atau ngamalkan kana dawuhan Kangjeng Nabi yen sakur-sakur pagawean hade seperti ngarang kitab kari-kari henteu dimimitian kalawan alhamdulillah tegasna muji ka Allah maka eta loga kurang berkah tah dina palebah di dia musonif manjangkeun puji ka Allah nyaeta dat anu parantos maparinan kautamaan katurunan Kanjeng Nabi Adam aya eta kalawan masihan ilmu sareng amal sakumaha anu didawuhan ku Allah wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila anu pihartiana jeung kaulah anu agung geus maparin kautamaan ka keturunan jeung kaulah anu agung geus maparinan kautamaan ka keturunan Nabi Adam ngunggulkeun kana lolo atau lobana tina perkara anu didamel kaulah kalawan ngungkulan anu sanyana tah dina ieu khutbah namun musannif nuturkeun kana lapan bil ilmi wal amal nyaeta isyarah kana yen sanyana katerangan anu bakal dicaritakeun diharap ba'da ngajelaskeun kana sagala kaagungan nana ilmu sareng amal anu duanana eta ngajadikeun bahan pikeun ngahasilkeun kana sagala kaagungan anu bakal kersa ka senanganana di dunia sinareng di akhirat maka ibaratna musannif anu kitu eta sok disebut ku ahli balaghah bade baraatul istihlal nyaeta mutakalim nutur kana caritaan anu ngaisarahkeun kana ucapan anu bakal datang saterasna musannif membacakan salawat nyaeta ngadua mudah-mudahan rahmat Allah anu dibarengan kalawan takdim eta dilimpahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jadi gustina urang Arab jeung urang ajam tegasna gustina sakabeh katurunan Kanjeng Nabi Adam nyaeta sakumaha dawuhan Kanjeng Nabi ana sayyidu waladi Adam wala fakhrali anu hartina kaula eta jadi gustina sakabeh putra Nabi Adam jeung kaula lain kumuluhur jeung nyakitu deui ieu rahmat Allah moga dilimpahkeun kaula wargina sareng para sahabatna nyaeta anu ngabogaan pirang-pirang ilmu jeung hikmah anu diserupakeun kana sumberna cai sebab anu langsung pada naraspi ti Kanjeng Nabi nararampi ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du falamma raaitu katsiran min tullabil ilmi fi zamanina yajiduna ilal ilmi wala yasiluna min manafihi wa samaratihi wa hiya al amal besok tentang ilmu wallahu alam bil muradi saterasna urang nyarioskeun tentang Abu Nawas saha atuh Abu Nawas teh Abu Nawas cuplikan kisah 1001 malam nek dulu cuplikan kisah 1001 malam Abu Nawas. Nama Abu Nawas begitu populer sehingga cerita-cerita yang mengandung humor banyak yang dinisbatkan berasal dari Abu Nawas. Tokoh semacam Abu Nawas yang mampu mengatasi berbagai persoalan rumit dengan style humor atau bahkan humor politis. Tokoh ini ternyata tidak hanya ada di negeri Baghdad. Kita mengenal Syekh Juha atau Nasruddin Hoja, sang sufi yang lucu namun cerdas. Abu Nawas walaupun nampak seperti orang sederhana, namun jelas bukan orang biasa. Bahkan ada yang
meyakini bahwa dari kesederhanaannya ia adalah seorang guru sufi. Ia tetap dekat dengan rakyat jelata, bahkan konsis membela mereka yang lemah dan tertindas. Surabaya, Maret 2003. Pesan bagi para hakim. Yang pertama, pesan bagi para hakim. Siapakah Abu Nawas, tokoh yang dianggap badut namun juga dianggap ulama besar ini? Sufi, tokoh super lucu yang tidak ada bandingnya ini. Aslinya orang Persia yang dilahirkan pada tahun 750 Masehi di Ahwaz, meninggal pada tahun 819 Masehi di Baghdad. Setelah dewasa ia mengembara ke Basrah dan Kufah. Di sana ia belajar bahasa Arab dan bergaul rapat sekali dengan orang-orang Baduy pada pasir. Karena pergaulannya itu ia mahir bahasa Arab dan adat istiadat. Dan kegemaran orang Arab, ia juga pandai bersyair, berpantun dan menyanyi. Ia sampai pulang ke negerinya, namun pergi lagi ke Baghdad bersama ayahnya. Keduanya menghambakan diri kepada Sultan Harun al-Rasyid, Raja Baghdad. Mari kita mulai kisah penggeli hati ini. Bapaknya Abu Nawas adalah penghulu kerajaan Baghdad bernama Maulana. Pada suatu hari bapaknya Abu Nawas sudah tua, itu sakit parah dan akhirnya meninggal dunia. Abu Nawas dipanggil ke istana. Ia diperintahkan Sultan Raja untuk mengubur jenazah bapaknya itu. Sebagaimana adat Syekh Maulana, apa yang dilakukan Abu Nawas hampir tiada berdaya dengan Qadi Maulana, baik mengenai tata cara memandikan jenazah hingga menghafani, menyelamati dan mendoakannya. Maka Sultan bermaksud mengangkat Abu Nawas menjadi qadi atau penghulu, menggantikan keduanya bapaknya. Namun demi mendengar rencana sang sultan, tiba-tiba aja Abu Nawas yang cerdas itu tiba-tiba nampak berubah menjadi gila. Usai upacara pemakaman bapaknya, Abu Nawas mengambil sepotong batang pisang dan diperlakukannya seperti kuda. Ia menunggang kuda dari batang pisang itu sambil berlari-lari dari kuburan bapaknya menuju rumahnya. Orang yang melihat menjadi terheran-heran dibuatnya. Pada hari itu yang lain mengajak anak-anak kecil dalam jumlah yang cukup banyak untuk pergi ke makam bapaknya. Dan di atas makam bapaknya itu ia mengajak anak-anaknya bermain rebana dan bersuka cita. Ini semua orang semakin heran atas kelakuan Abu Nawas. Mereka menganggap Abu Nawas sudah menjadi gila karena ditinggal mati oleh orang tuanya. Biarlah untuk sementara aku dianggap gila. Pokoknya aku tidak mau karena aku sudah tahu. Pada suatu hari ada beberapa yang sultan dari Sultan Harun al-Rasyid datang menemui Abu Nawas. Hai Abu Nawas, kau dipanggil sultan untuk menghadap ke istana, kata wazir untuk sultan. Buat apa sultan memanggilku? Aku tidak ada keperluan dengannya, jawab Abu Nawas dengan entengnya seperti tanpa beban. Hai Abu Nawas, kau tidak boleh berkata seperti itu kepada rajamu. Hai wazir, kau jangan banyak cakap. Cepat ambil ini kudaku ini dan mandikan di surga, di sungai supaya bersih dan segar, kata Abu Nawas sambil menyodorkan sebatang pohon pisang yang jadikan kuda-kudaan. Si wazir hanya geleng-geleng kepala melihat kelakuan Abu Nawas. Abu Nawas, kau mau apa tidak menghadap sultan? Kata wazir. Katakan kepada rajamu, aku sudah tahu, maka aku tidak mau, kata Abu Nawas. Apa maksudnya Abu Nawas? Tanya wazir dengan rasa penasaran. Sudah pergi sana, bilang saja begitu kepada rajamu. Surga Abu Nawas sembari menyerak debu dan dilempar ke arah si wazir dan teman-temannya. Si wazir segera menyingkir dari halaman rumah Abu Nawas. Mereka laporkan ke
adaan Abu Nawas yang seperti tak waras itu kepada Sultan Harun al-Rasyid. Dengan geram Sultan berkata, kalian bodoh semua hanya menghadapkan Abu Nawas kemari saja tak becus. Ayo pergi sana ke rumah Abu Nawas. Bawa dia kemari dengan suka rela ataupun terpaksa. Si wazir segera mengajak beberapa prajurit istana dan segera paksa Abu Nawas dihadirkan di hadapan raja. Namun lagi-lagi di depan Abu Nawas berlagak pilon, bahkan tingkahnya ugal-ugalan, selayaknya berada di hadapan seorang raja. Abu Nawas bersikaplah sopan, tegur Baginda. Ya, Baginda, tahukah Anda apa Abu Nawas? Baginda terasi asalnya dari udang. Kurang ajar kau menghina Abu Nawas. Tidak Baginda, siapa bilang udang berasal dari terasi? Baginda merasa dilecehkan. Ia naik pitam dan segera memberi perintah kepada para pengawalnya, hajar dia, pukuli dia sebanyak 25 kali. Wah, Abu Nawas yang kurus kering itu akhirnya lemes tak berdaya dipukuli tentara yang bertubuh lekar. Usai dipukuli, Abu Nawas disuruh keluar istana. Ketika sampai di pintu gerbang kota, ia dicegat oleh penjaga. Hai Abu Nawas, tempo hari ketika kau hendak masuk ke kota ini, kita telah mengadakan perjanjian. Masa kau lupa pada janjimu itu? Jika engkau diberi hadiah oleh Baginda, maka engkau berkata, aku Baginda 2, engkau 1 bagian, aku 1 bagian. Nah, sekarang mana bagian itu? Hai penjaga pintu gerbang, apakah kau benar-benar menginginkan hadiah Baginda yang diberikan kepada aku tadi? Ya tentu itu akan sudah memperolehkan perjanjian kita. Baik, aku berikan semuanya, bukan hanya 1 bagian. Wah, ternyata kau baik hati Abu Nawas. Memang harusnya begitu. Kau kan sudah sering menerima hadiah dari Baginda. Tanpa banyak cakap lagi, Abu Nawas mengambil sebatang kayu yang agak besar, lalu orang itu dipukulinya sebagai 25 kali. Tentu saja orang itu menjerit-jerit kesakitan, guys. Pintar. Menganggap Abu Nawas telah menjadi gila. Setelah penunggu gerbang kota itu kelengkering, Abu Nawas meninggalkannya begitu saja. Ia terus melangkah pulang ke rumahnya. Sementara itu penjaga pintu gerbang mengadukan nasibnya kepada Sultan Harun al-Rasyid. Ya, Tuanku Shah Alam, ampun beribu-ribu ampun, hamba datang kemari mengadukan Abu Nawas yang telah memukul hamba sebanyak 25 kali. Tanpa Sultan kesalahan, hamba mohon keadilannya dari Tuhan Baginda. Gitu. Baginda segera memerintahkan pengawal untuk memanggil Abu Nawas. Setelah Abu Nawas berada di hadapan Baginda, ia datang. Hai Abu Nawas, benarkah kau telah memukuli penunggu pintu gerbang kota ini sebanyak 25 kali? Puluhan. Berkata Abu Nawas, ampun tuanku, hamba melakukan karena sudah sepatutnya dia menerima pukulan itu. Apa maksudmu? Coba kau jelaskan sebabnya kau memukuli orang itu, tanya Baginda. Tuanku, kata Abu Nawas, hamba dan penunggu pintu gerbang ini mengadakan perjanjian bahwa jika hamba diberi hadiah oleh Baginda, maka hadiah tersebut akan dibagi 2. 1 bagian untuknya, 1 bagian untuk saya. Nah, pagi tadi hamba menerima hadiah 25 kali pukulan, maka saya berikan pula hadiah 25 kali pukulan kepadanya. Hai penunggu pintu gerbang, benarkah kau telah mengadakan perjanjian seperti itu dengan Abu Nawas? Tanya Baginda. Benar tuanku, jawab penunggu pintu gerbang, tapi hamba tidak mengira jika Baginda memberikan hadiah pukulan. Hahaha, dasar tukang peras. Seperti itu. Sekarang karena batunya kau, sahut Baginda. Abu Nawas tidak bersalah. Bahkan sekarang aku tahu bahwa penjaga pintu gerbang kota Baghdad adalah orang yang suka narget, suka memeras orang. Kalau kau tidak merubah kelakuan burukmu itu, sungguh akan aku memecat dan menghukum kamu. Keren. Kecerdasan Abu Nawas. Sejak begini, Abu tuanku, sahut penjaga pintu gerbang dengan gemetar,
Abu Nawas berkata, "Tuanku, hamba sudah lelah, sudah mau istirahat, tiba-tiba diwajibkan hadir di tempat ini. Padahal hamba tidak bersalah. Hamba mohon ganti rugi, sebab jatah waktu istirahat hamba sudah hilang karena panggilan tuanku. Padahal besok hamba harus mencari nafkah untuk keluarga hamba." Sejenak Baginda mengelengak terkejut atas protes Abu Nawas. Namun tiba-tiba tertawa terbahak-bahak. "Haha, jangan khawatir Abu Nawas." Baginda kemudian memerintahkan bendahara kerajaan memberikan sekantong uang perak kepada Abu Nawas. Abu Nawas pun pulang senang hati gembira. Tapi sampai di rumahnya Abu Nawas masih bersikap aneh dan bahkan semakin nyentrik seperti orang gila sungguhan. Pada suatu hari Raja Harun al-Rasyid mengadakan rapat dengan para menterinya. "Apa pendapat kalian mengenai Abu Nawas yang hendak kau angkat sebagai qadhi atau hukum hakim?" Wazir atau perdana menteri berkata, "Melihat keadaan Abu Nawas yang semakin parah otaknya, maka sebaiknya tuanku mengangkat orang lain saja menjadi qadhi." Menteri-menteri yang lain juga mengutarakan pendapat yang sama. "Tuanku, Abu Nawas telah menjadi gila, karena itu dia tak layak menjadi qadhi." Baiklah, kita tunggu dulu sampai 21 hari karena bapak bapaknya baru saja mati. Jika tidak sembuh-sembuh juga bolehlah kita mencari qadhi yang lain. Setelah lewat bulan Abu Nawas masih dianggap gila, maka Sultan Harun al-Rasyid mengangkat orang lain menjadi qadhi atau penghulu kerajaan Baghdad. Konon dalam suatu pertemuan besar ada seorang bernama Polan yang sejak lama berambisi menjadi qadhi. Ia mempengaruhi orang di sekitar Baginda untuk menyetujui jika ia diangkat menjadi qadhi. Maka tatkala ia mengajukan dirinya secara kepada Baginda, maka dengan mudah Baginda menyetujuinya. Begitu mendengar Polan diangkat menjadi qadhi, maka Abu Nawas mengucapkan syukur kepada Tuhan Allah Subhanahu wa taala. "Aku telah lepas dari bala yang mengerikan, tapi sayang sekali kenapa harus Polan yang menjadi qadhi? Kenapa tidak yang lain saja?" Mengapa Abu Nawas bersikap seperti orang gila? Ceritanya begini. Pada suatu hari ketika ayahnya sakit parah dan hendak meninggalkan dunia, ia panggil Abu Nawas untuk menghadap. Abu Nawas pun datang menghadapi bapaknya yang sudah lemah. Mulai berkata bapaknya, "Hai anakku, aku sudah hampir mati. Sekarang ciumlah telinga kanan dan telinga kiriku." Abu Nawas segala menuruti perintah terkait hambanya. Lalu bapaknya, ia cium telinga kanan bapaknya, ternyata berbau harum, sedangkan yang sebelum kiri berbau busuk. "Bagaimana anakku, sudah kau cium?" "Benar," bapak ceritakan, "dan sejujurnya baunya keduanya telingaku ini." "Aduh pak, sungguh mengherankan, telinga bapak yang sebelah kanan berbau harum sekali, tapi yang sebelah kiri kok baunya amat busuk." "Hai anakku Abu Nawas, tahukah apa sebabnya bisa terjadi begini?" "Wahai Abu Nawas, bapakku, cobalah ceritakan kepada anakku." Berkata Syekh Maulana, "Pada suatu hari datang dua yang mengadukan masalahnya kepadaku, yang seorang aku dengarkan keluhan, tapi seorang lagi karena aku tak suka maka tak ku dengar. Inilah resiko menjadi qadhi penghulu. Jika kelak kau suka menjadi qadhi, maka kau akan mengalami hal yang sama. Namun jika kau tidak suka menjadi qadhi atau hakim, maka buatlah alasan yang masuk akal agar kau tidak dipilih sebagai qadhi oleh Sultan Harun al-Rasyid. Tapi tak bisa tidak, Sultan Harun al-Rasyid pastilah tetap memilihmu sebagai qadhi." Jadi hakim telinganya akan bau nanti, siapapun hakim itu, karena suka mendengar mana yang buruk, mana yang jelek. Telinganya akan bau ya. Nah, itulah sebabnya Abu Nawas pura-pura menjadi gila hanya untuk menghindarkan diri agar tidak diangkat menjadi qadhi. Seorang qadhi atau penghulu pada masa itu kedudukannya seperti hakim yang memutuskan suatu perkara. Walaupun Abu Nawas tidak menjadi qadhi, namun sering diajak konsultasi oleh sang raja untuk memutuskan suatu perkara. Bahkan ia kerap kali dipaksa datang ke istana hanya sekedar untuk menjawab pertanyaan baginda raja yang aneh-aneh dan tidak masuk akal. Sekian ceritanya Abu Nawas. Besok tentang Abu Nawas mendemo Tuan Qadhi.
ya. Bina sulasi mujarad bab kaopat. Ayana sorob as-sarfu umul ulum wa nahu abuha. Ilmu sorob adalah induknya ilmu, wa nahu abuha bapaknya adalah ilmu nahu. Bina sulasi mujarad bab keempat. Ari bina sulasi mujarad bab keempat kabagi dua bagian. Hiji bina mutaadi, dua bina lazim. Ari ngaran bina mutaadi fiil aya pailan aya mafulan. Fiil aya pagawean, fa'il anu migawe, maf'ul anu dipigawe. Contohna seperti lapad alima Zaidun al-mas'alata ilmun gas nyaho sajalma ki Zaid al-mas'alata kana masalah tah lapad alimun Zaidul mas'alata teh bina mutaaddi sabab fiil aya fa'il aya maf'ulan. Ari ngaran bina lazim fiil aya fa'ilan teh aya maf'ulan fiil pagawean fa'il anu migawe. Contohna seperti lapad wajila Zaidun. Wajila geus ngageter wajilat wida qiraatil Quran wajilat qulubukum ngageter nasaha Zaidun ki Zaid ngageter kita katirisan meureun tah lapad wajila Zaidun teh bina lazim sabab bila ya pailan teh maf'ul. Cirina sulasi mujarrad bab kalima ada cirina sulasi mujarrad bab kalima PS ain fi'il mutamadina. PS ain fi'il mudhari na contohna seperti wajana faula yaf'ulu samaujuna hasuna yahsunu. Tah wajan faula yaf'ulu maujuna hasuna yahsunu teh sulasi mujarrad bab kalima sabab PS ain fi'il madina PS ain fi'il mudhari na tasrifanana faula yaf'ulu lan fa'latan fi'latan maf'alan bahwa fa'il wadaka maf'ul bih uf'ul ma'af ala af'il bihi af'alu la taf'ul maf'alun mif'alun mauzuna hasuna yahsunu husnan hasanatan hisnatan mahsanan fawasinu wadaka mahsun bih uhsun ma'ahsana ma'ahsinu bihi ahsanu la tahsun mahsanun mihsanun. Besok bina sulasi mujarrad bab kalimah. Aina ilmu nahu lengkap dan praktis. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang kalimat yang di-i'rabi al-mu'rabatu kulluha qaddurabu bil harakati au hurufin tuqrabu. Semua kalimat yang semuanya di-i'rabin itu ada kalanya di-i'rabkan dengan harakat dan ada pula yang di-i'rabi dengan huruf. Kalimat di-i'rabin dengan harakat fa awalul qismaini minha arba'u wa hiya allati marrat bidhammin terpau. Bagi pertama dari dua bagian tersebut yaitu yang di-i'raban dengan harakat dan empat macam yaitu kalimat yang ketika rafa'nya di-i'raban dengan dhammah. Wa kullu ma bi dhammatin qadir tapa panasbuhu bil fathi mutlaqan yaqa. Semua kalimat isim atau fiil aya ada diropakan dengan dhammah maka nasabnya dengan patah. Wa habdul ismi minhu bil kasril tuzim wal fi'lu minhu bis sukuni munjazim. Isim yang ketika ropa dengan dhammah maka ketika jr dengan kasrah dan fiil yang ketika ropa dengan dhammah maka ketika jazam dengan sukun. Kan bae lieur oge alus lieur mah. Berarti lamun lieur ngaji berarti geus mikir. Lamun teu lieur acan berarti teu mikir-mikir eta otak. Lakin kahindatin linasbin kasar wa ghair munsharifun bi fathatin yujar. Tetapi lapad seperti hindatin jamakna muannas salim nasabnya dengan kasrah di isim ghair munsharif ketika jr diantara dengan harakat patah. Contoh maratu bi Ahmad, maratu bi Yusufa, maratu bi Ibrahima wa kullu fi'lin kana mu'talan juzim bi hadfin harfin illatin kama ulim. Semua fi'il semua itu dijazamkan dengan membuang huruf ilat sebagaimana telah diterapkan kalimat yang di'rabkan dengan huruf wal mu'rabatu bil hurufi arba'u wahyal musanna wa zukur itu jazamu jama' sahihan kal misali khalli
Wal khamsatul asma'i wal af'ali, kalimah yang di'rabkan dengan huruf itu terbagi menjadi 4 bagian, guys. Ya, satu isim tasniyah seperti zaidani, guys. Yang kedua jama' muzakkar salim seperti solihuna, guys. Yang ketiga asmaul khamsah seperti abuka, guys, seperti itu. Af'alul khamsah seperti yaf'alani, taf'alani dan sebagainya. Besok skema jadwal murabbat lebih mudah. Isim tasniyah contohnya solihani, jama' mudzakkar salim solihuna, asmaul khamsah abuka, af'alul khamsah yaf'alani. I'rabnya isim tasniyah. Amal musanna pali rabil alif wan nasbu wa jarruhu bil ya'uri. Isim tasniyah ketika tinggal ropa diberi tanda dengan alif, dan ketika nasab dan j diberi tanda dengannya. Contoh, ja'a zaidani, ja'a khalidani. Rafa seperti nasab seperti ra'aitu muslimaini, ra'aitu khalidaini. JR seperti marartu bi muslimaini, marartu bi khalidaini. Besok skema i'rab isim tasniyah. Sudah. Teruskan Fathul Qorib. Fathul Qorib adalah Fathul Qorib Muhammad Ibnu Qasim Al-Ghazali Al-Musyafi'i Asy-Syafi'i alal kitab al-Musamma bi takrib lil Imam Al-Allama Al-Ahmad Ibnu Hasan Asy-Syahid bi isnad saja. Sujar rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumiha, amin. Terjemah wa Sunda Din Sukabumi Judsani. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun bi ahkamil iqrar wa huwa lughatul isman. Besok ini Maya. Atau boleh biar menambah ilmu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah, salawat beserta salam curahkan kepada junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah sate. Faslun bi ahkamil iqrar wa huwa lughat al-isbatu wasar'an. Faslun ari ieu pasal ahkamun mertelakeun pirang-pirang hukum ikrar wa huwa jeung ari ikrar lugatan cek lugat al-isbatu nyaeta netepkeun, wasar'an jeung ari cek sara mah ihbarun eta ngabejakeun nyaritakeun bihakin dengan hak alal mukirri madarat kanu ngaku maka rajat maka keluar naon as-syahadatu penyaksian di annaha karena penyaksian teh ikhbarun eta nyaritakeun bihakin kana hak lil ghairi alal ghair manfaat ka itu kabatur madarat kabatur wal muqarrabat wal muqarrabihi jeung ari anu dialap dorbani eta dua. Dorbani jeung anu diaku aya dua, ahaduhuma ari salah sahijina hakullah eta hak Allah taala kasir qati sepertikan maling wa zina jeung zina. Wasani jeung anu kana hakul adam ka hadil lafaz jeung ari anu kadua nyaeta hakna bangsa Adam seperti ngahad al-qad minuding disahsin nuding zina lisahsin hiji jalma pahakun mangka ari hak Allah yasihu eta sah arruju narik pihi dina eta hak anil iqrar dina hak Allah ka ayakula seperti ngomong man aqarra biz zina, saya ngaku eta jalma zina kana zina, raja'tu narik ku kaula an hadzal iqrar kana ieu caritaan azabtu kadzibtu nganyahokeun kaula pihi dina eta ngaku zina wa yusan sunatkeun nalil mukrina ka jalma anu ngaku bizina kana zina arruju eta narik caritaan anhu ti eta jalma anhu ti pakokuna tina pangakuna ti jalma anu ngaku wa hakun jeung ari hak al adam layasi untuk hana rujuk kembali bihi dina eta hak adam anil iqrar kana hak bihi ka eta si jalma wa puriko jeung dibedakeun baina hadatina ieu waladi jeung jalma qablahu anu meme anak Adam bi anal haqqal haqqan Allah taala mabniun eta tetep alal masahamati kana dihampurana wa aqul ada jeung hak Adam mabniun eta tetep alal musahati kana padu mujadalah
Wa taftakirru jang anu butuh nasihatul iqrar kana sahna iqrar ila salah satin kana pirang-pirang sara itu tilu ahaduh al bulug eta balik palayasi ngeban iqrar sobi ikrarna budak leutik walau murran atana burahikeun atuh ngedekatan ka bageran walau bi idnillah walihi walaupun aya bi idni atau idina walina eta si jalma wasalnya anu akal boga akal palayasi iqrar majun jalma nu gelo teu sah saksi jalma nu gelo wal mugama jeung anu ayan sakalor alaihi warazailu jeung jalma anu leungit akalna bima kana perkara ya azur atau nu udur bihi bi alam ya azur fa hukmuhu astasakra sapertikeun gelo wasale jeung atul ikhtiar tamini palayasih tesah naon iqrarul mukrahu jalma anu dipaksa wah dibayar atau didoktrin ukriha anu dipaksa kana jalma alaihi wa in kana jalmun ayah dan iqrar bimalin atau biro atau diberi harta syaratun eta aya syaratna rabiun opat wa huwa rusdu nyaeta rasid wal mursadi ari anu dikarepkeun bihi ku eta jalma al mukrata anu ngaku mutlak kana tegas biasa tasrif eta lahanana wa hatar jeung kudu melamun sanad bimalin kana an libdikar bi ghairihi kana yang milih kana ya harta jalma ka tolak seperti tolak wa dihar jeung dihar wa nahwihi ma palu istaratu bihi al mukri idzalika ar-rusdu bal yasihu baik min sahsin safihi wa idza aqra al-sayhi bimajhulin aqalil fulan alayya sayun rujua bi dhammi awwalah seperti kami dhamma kalawan dhammah mim tahun rujua ilaihi ali ibtiqari bi bayanihi ila majhul wa yuqbalu mangkana di tafsiruhu kana tafsirna bi kulli ma sabasan perkara ya tamawwalu anu mawa wa in qala kapal sin sapertikeun kapal sin sapertikeun jarore jahna wala pasarasin jeung mertelakeun lil majhul jaman bodoh bila bima kana perkara la ya tamalu anu terjadi harta wa huwa jeung eta wa huwa jeung ari eta perkara teh min jinsin hin kahabbatin sapertikeun perkara jenis sahiji kintatin eta perkara teh awalai santai min jinsihi tina jenisna walakin yahilu tetapina eta halalna iketina ngagugut atau ngukutna kajildin mayitatin seperti kan jildah mayitatin kulit bangke wa kalbin jeung anjing muallimun anu dipika anu pelajar wa jablin jeung jalan berak tai kubila maka diterima tafsiruhu fi jami dalika al asbah wa mata apa tarka bi majhul wa amtana min babinihi mim bayanihi ba'da antuliba bihi bisa hatta yubayyinul majhul fa inna mata qabla al bayan tuliba bihi al waris wa wufiyat jami wal itrika wa jasi wal istisna fil iqrari idza wasalahu bihi ay wasal mukri wal istisna alal mustasna minhu wa inna fasalah bainahuma bisukunin aw kalama kasirun ajnabi darba ama sukun asaitul kasirun tafsin fala yadru wa yustaratu fi istisna besok masalah istisna wallahu alam bil muradihi. Rabbin ba'ana bima alam tanah Rabbin alina wa baqi alana Rabbin alina wa baqi ala qarabatin lana fi dina Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi ya Allah manfaatkan ilmu ya Allah jauhkanlah balai dunia balai akhirat jagalah keluarga kami jagalah guru kami jagalah orang tua kami fi dina wa dunya muslimat amin ya Allah rabbal alamin khutbah sababada makana pertemuan kali ini pagi yang sangat mulia ini Gerimis Belanda untuk Ranca Ekek dan sekitarnya Bandung. Info dari sana mudah-mudahan berkah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.